Agnesarsaga Grásteins, 13. bók. Eftir Guðrúnu Kristínu Magnúsdóttur. Fleiri viðburðir. Börn kvekkja Hannes. Hannes kvekkir Stara. Hannesarsaga Grásteins, 13. bók. Fleiri viðburðir. Börn kvekkja Hannes. Hannes kvekkir Stara. Freyjukettir norræn menning. Lesum myndir. Lesum stuttan texta, lesum langa sögu. 13. bók af 20, fleiri viðburðir. Börn kvekkja Hannes, Hannes kvekkir Stara. Hannes fer stöku sinnum í langar könnunarferðir um hverfið sem hann er nýfluttur í. Að skoða sig um. Hann kannar ekki eingöngu götur og húsagarða. Hoppar inn. Heldur á hann það til að birtast í eldhúsgluggum á neðstu hæð. Sumum bregður að vonum ofsalega við svo óvænta heimsókn. En Hannes telur yfirleitt ekki eftir sér að aðstoða við sum húsverk eins og að þrífa upp rjóma til dæmis. Þess vegna taka flestir svona heimsóknum bara vel. Hannes lepur. Hann heldi niður. Krakkar klappunum og gef honum harðfisk. Víða í húsunum í hverfinu eru til ágæti sófar og hægindastólar og ágætis rúm með mjúkum sængum. Þarna sefur Hannes. Þótt flestir séu góðir við Hannes, skuliði nú heyra hvað kom fyrir hann eitt sinn. Er hann var á heimleið úr einhverjum leiðangrinum. Krakkaskríll reynir að ná Hannesi. Honum tekst ekki að sleppa burt. Hrekkjusvín. Krakkarnir ná honum og tróð honum ofan í poka. Síðan hefja krakkarnir þann ljóta leik að fleygja pokanum með kettunum í á milli sín og upp í loftið. Hannes er í poka. Þetta er hræðilegur lífsreynsla fyrir Hannes. Hræðilegur en orð fá líst. Í kolniða myrkri finnur hann sig þeytast upp í loftið. Veit ekkert hvar og hvenar hann kemur niður. Ég veit ekki hve lengi þau kvöldu dýri þannig þessi skrýtnu börn. Hvernig geta börn verið svo heimsk að vera vond við dýr? Loks sleppur Hannes. Þegar Hannes loks sleppur frá hrekkjusvínunum er hann ofsalega kvektur. Hann hleypur sem fætur toga burt frá þeim. Hannes fer ekki langt frá húsinu næstu daga og eftir. Hann situr lengst af og horfir út gluggann. Enda er dálítið spennandi að sjá í garðinum hennar Fíu. Hannes er inni. Tvenn stara hjón eiga í bardaga fuglahús sem rúmar aðeins eina fjölskyldu. Raunar hafa þrasta hjón verpt hér árum saman, en þrestirnir flýðu gargið og lætin í störunum. Þrestirnir eru frekir, en stararnir eru ennþá frekari. Fuglar úti. Fuglahús á húsvegg. Loks tekst öðru staraparinu að bóla hinu burt. Þau gera hreiður úr alls konar drasli, snærisbottum, bréfsnifsum, plastpokarifrildi og fleiru. Svo verpa þau. En Hannes situr nú dag eftir dag, þeim til sárrar gremju, í trénu fyrir framan fuglahúsið og bíður með henni einstöku ró kattarins. Egg. Hannes býður þess að komast í færi við þau. Veiðar krefjast þolinmæði. Fránum augum fylgir rólegt dýrið hverri hreyfingu fuglana. Í hverjum slökum vöðva býr ógnarkraftur. Í mjúkum loppum felast hvassar klær. Loksins,
fara ungar að tísta í fuglahúsinu. Hannes fer að lengja eftir að þeir komi út. Hann fikrar sig upp eftir trénu. Greinarnar eru æ grennri og sveigjanlegri eftir því sem ofar dregur. Unga tístið og lyktin eru svo eggjandi að nú halda honum engin bönd. Ungar. Foreldrarnir gera loftárás í sífellu til þess að reyna að bjarga lífi ungana sinna. Óvætturinn í kattarlíki, Hannes Grásteinn, lætur það ekki á sig fá. Veiðistoltið leynir sér ekki, er hann hefur stólið einum unganum úr hreiðrinu og drepið hann. Hann ætlar að fara með hann heim og sýna okkur. Hannes með unga. Nokkrir krakkar koma auga á Hannes þar sem hann gengur yfir grasflötina. Þau öskra. Köttur búin að drepa fugl! Köttur búin að drepa fugl! Við skulum henda grjóti í hann fyrir að drepa litla fuglin. Mig ber að er þau eru í óða önna grýta Hannes sem reynir að felast milli runna. Hann er vondur. Sem betur fer eru engir stóri steinar nærtækir. Hann er vondur þessi köttur, segja þau. Hann drap fugl. Krakkar, segi ég. Kötturinn er rándýr. Eðli hans er að drepa sér til matar. Hafið þið ekki oft étið fugl sem búið er að drepa? Til dæmis kjúkling? Eða rjúpu á jólunum? Hafið þið ekki smakkað ísu eða þorsk? Einhver maður er búin að veiða fiskana og drepa þá. Étið þið lambasteg? Þið vitið að einhver slátra lömbunum? Og við mennirnir étum þau svo. Þessi guli köttur, sem nokkuð mikil veiði kló, heitir Hannes. Eðli rándýra. Hann nýfluttur í hverfið. Ef þið sjáuð einhverja ljóta krakkar hrekkjan, viljið þið þá hjálpa honum hingað heim. Þau lofa því. Þetta síðasta hefði ég ekki átt að segja. Dagana næstu á eftir er Hannes vart komin út að ekki banki eitthvert barnið með Hannes í fanginu. Hannes ætlaði að fara út á götu. Ég passa Hannes. Og þegar Hannes er inni er líka bankað. Má Hannes koma út? Hannes er fljótur að fela sig þegar hann heyrir til þeirra. Ég segi krökkunum að Hannes vilji vera inni núna. Þau megi klappa honum þegar hann fari út á eftir, en svo verði þau að leifa honum að hlaupa. Hannes búinn að finna sér inni leynistað. Hátt uppi á skáp stór dýrmæt leirskál. Gult skott. Einhvern tíma sást stórt gult skott koma upp úr skálinni. Þá komst upp nýja felustaðin. Hér endar 13. bók Hannesa sögu Grásteins, 13. bók af 20, fleiri viðburðir, börn kvekki Hannes, Hannes kvekkir stara. Hannesa saga Grásteins 20 bækur eftir Guðrúnu og Kristínu, fyrsta bók Branda skottlösa amma Hannesa Grásteins, önnur bók Branda bröndudóttur og synir hennar Hafri og Elri Gúli, þriðja bók Hafri fer sér að voða, Elra Gúla leiðist, fjórða bók Hannes Grásteinn og Surtabrandur. Fimmta bók, Kettlingunum stólið. Sjötta bók, það eina sem kátara en kátur kettlingur kátir kettlingar. Sjöunda bók, Hannes Grásteinn hverfur að heiman. Áttunda bók, Hannes Grásteinn villuköttur á skrifstofu í Vesturbænum. Níunda bók, Surtabrandur fer sér að voða. Tíunda bók, Hannes veiði kló. Ellefta bók, hefur kötturinn nýju líf? Tólta bók, Hannes flytur í nýtt hverfi. Þrettánda bók, fleiri viðburðir,
Börn kvekkja Hannes. Hannes kvekkir stara. 14. bók Milli. 15. bók Snjótillingaveiðar. 16. bók Nýji kettlingurinn. 17. bók Vor í lofti. 18. bók Hannes fyrir í sveit. 19. bók Hvolparnir. 20. bók Dánartilkynning. Þið munið að Hannesasaga er sanna viðburði á kattarævi. Útgefandi Freyjugetti Norræn menning. Hannesarsaga Grásteins, 20 skemmtilega bækur, yndisleg, sönn, viðburðarík saga.